kakek. Dalawa lang tao. Madalawa lang anak. Baligyan mo. Maligyan ng Gusto mo na sarap kasi. ay maraming salamat. Wala na iwan ko ba ay falsehood. Ay bumabalik ko lang. Ay falsehood. Ay falsehood. Ang kadangag sa lahi ka na. Nanganganak sa lahat. Amen. Badigo ko lang. Badis ko. Badigyan naman ng pagtag. Inasado kapas dan. Ba. Ina go pertama. Ito yan eh. Ina go tapas. Amin. Maksudnya ya kedua kali tabahan. Tapi pun abang di dalam mati. Bau besar kena betul bahasa kenisuk. Ya Yesus Kristus. Itu mengapa betul tak betul. Babu banuso ngabal jalan. Ba Facebook ngabal jalan. Ba besar kena betul bahasa kenisuk. No sokugu. Inna Yesus Kristus itu mengapa banuso betul. Bagi tu boleh nyam. Bagi Yesus Kristus betul. Amin.